Kgotso weso, dumediswa ke Kgotso Moabi. Ha re shebe he thutong ena ya rona eo re ntseng re tswela pele ya phuputso, re shebe mefuta ya sehloho ya phuputso. Re shebe mefuta ya sehloho ya phuputso, mme re tlo tadima tse latelang. Di-video tsena tse latelang re tla tadima ka ho kgetholoha mefuta ya phuputso e sebediswang ka tlwaelo ho ya ka borutehi esita le ho etsa phuputso. O lokela ebe o elelletswe ho tswa di-video tse fetileng maikutlo a fapakaneng ka na tsebo ke eng, re tseba jwang, esita le makgobonthithi a fapaneng a ho bokella le ho qanolla lesedi. Jwale ho qalwa jwana? Re tla sheba di-video tsena tse tlang, re tla sheba disebediswa, di-material tse tala, tse raw tsa phuputso, lesedi le data ka morero wa ho le bokella le ho le qanolla. Ho bohlokwa ho utlwisisa na ke eng, na ditshobotsi tsa lona ke dife, le na di methwa jwang. Ho boetse ho iswa hlohong, re tla isa hlohong dipolelo le lesedi e leng data, na di bolelwa jwang ka maemo e leng di-level, maemo a kamano, levels of abstraction, maemo a fapaneng, ho theoha hodimo ho ya moo ho tla thwe ho bua ka hona, ho theoha hodimo ka ho a bua, ho ya tlase moo jwale ho seng ho sebediswa e leng practical, theoretical e leng ho bua, ho ya tlase e leng moo re jwale ke practical ho a sebediswa, na le sebediswa jwang lesedi. Batho e sale ba bokella lesedi le data, ntho e nngwe le nngwe batho e sale ba bokella lesedi data ka ntho e nngwe le nngwe, mme mehleng ena ya lesedi e leng information age, ho bonolo ho fihlela pokello e leng collection ya lona ho feta pele. Hape re tla sheba na ho hlaloswa ho thwe ha se ka mehla o hlokang ho bokella lesedi ka bowena, empa o ka tshepa kapa wa relaya, o ka tshepa lesedi le bokelletsweng kapa le connect-uweng ke batho ba bang. Na o le fumana jwang, kae, ho le qanolla esita le ho thala ka lona, esita le na le hlahlojwa jwang ho fumana boleng, na o le fumana kae, jwang, le ho le qanolla, ho thalwa ka lona esita le na le hlahlojwa kapa le testwa jwang ho fumana boleng ba lona. Empa ha o sa batle ho bokella lesedi e leng data le letjha le original ka bowena, re tla hlalosetswa moo ho nang le moteolowa wa mefuta ya ho etsa, ho tswa ho dipotso tse botswang, tekolong, ho ipehlela e leng ho etsa generate, ho ipehlela lesedi ka di-experiment le ka ditshwantshiso e leng simulations. Hape re tla sheba, re tsepamise maikutlo hodima ho qanollo kapa hodima ha qanollo, analysis ya lesedi, na le qanollwa jwang. Hape ho teng phano e iqollotseng, e distinctive
yana ho sebetswana le lona lesedi data la dipalo e leng dinomoro numbers quantitative jwang le la boleng qualitative jwang. Ka dibaka leo e nngwe le e nngwe e na le taba tsa yona tse ikemetseng moo re tla re sheba hore qualitative e leng lesedi le qualitative e leng la boleng le la dipalo le quantitative. Dipalo e leng di-statistics ke science yeo lesedi data la dipalo dinomoro e leng quantitative le qanollwang ha bonolo, mme ho teng computer, ho teng kgapu ya dipontsho tsa ditlhahlobo e leng di-test tse ka sebediswang ho latela sebopeho e leng nature ya lesedi. Le na o batla ho botsa eng ka lona. Hape re tla sheba moo tla hlakiswa e leng ho etsa explain, ho hlakiswa e meng ya mekgwa di-type tse tlwaelehileng. Qanollo ya lesedi e leng data le boleng quality e leng quantitative ha eso ho etswe ka science e otlang botsekeng ka lebaka la sebopeho sa lesedi le sa otleng nakeng la hlooho le leng imprecise. Dithuto discipline tse fapakaneng di sekamela le hore di etsa tent, di sekamela leratong la qanollo e yang le ditjheseho e leng di-concern, e yang le ditjheseho tsa tsona ha mmoho le sebopeho sa lesedi data la tsona. Le ha ho le jwalo, mehlaleng kapa di-casing, mehlaleng yohle ho teng tlhokahalo ya ho akaretsa boiyane ba lesedi le tala le raw, le ho le maneha e leng ho le etsa display, le ho le maneha ka tsela eo o tla utlwa e leng o tla etsa detect, o tla utlwa ditema e leng di-pattern kapa tatello e leng di-trends. Hape re tla sheba moo ho hlakiswang moteoloha wa mefuta ya qanollo e leng analytical methods e ka sebediswang ho lesedi e leng data la boleng la quality e leng qualitative data. Hape re tla sheba moo ho tshohlwang dintho e leng di-issue tseo di etsang ha o batla ho ngola phuputso ya hao. Pele o qala morero e leng projeke, o lokela ho hlaka hantle na o batla ho fuputsa eng, hobane eng, jwang. Boiketlo ba phuputso e leng research proposal bo ngolwa ka ho hlakisa seo hantle e se wena fela, empa ho hlakela motataisi e leng supervisor, motataisi diphuputsong tsa baithuti university, mosebedisi wa phuputso ya hao kapa mokgothaletsi wa hao e leng promoter ya hao. Hape ho tla fanwa ka tataiso e molemo ya na ho thongwa kapa ho etswa formulate, ho thongwa boiketlo proposal jwang le ho bo bopa e leng sebopeho structure jwang. Hape raporoto pampiri e ngotsweng e leng dissertation kapa thesis e tshwayang qetello ya phuputso ke karolo ya bohlokwa ya tsela e leng process ya phuputso research ya hao. Ho feta tsohle ho bohlokwa
ba ho etsa phuputso kapa ho feta tsohle, bohlokwa ba ho etsa phuputso ke bofe? Haeba ha ho motho ya tsebiswang ka ditholwana, e leng di-outcome. Ho hlakiswa kapa ho etswa explain bonono le science ya ho ngola mabinabine account, mabinabine a morero, e leng projeke, ho fanwa ka keletso e molemo hodima makgobonthithi ao o ka sebedisang ho nolofatsa tsela kapa process ena. Jwale ha re tswele pele, re shebe sebopeho sa lesedi. Re ile ra bolela ra re jwale re tlo tla re sheba taba tsa lesedi ka kotloloho. Sebopeho sa lesedi leng nature ya data. Ha jwale re phela mehleng ya lesedi, e leng ya information. Ho thwe lesedi le ka eketseha ka tsela e menahantseng habedi kgwedi le kgwedi, kapa motho a ka re beke le beke. Ke mang ya tsebang? Empa ntle le qeaqeo, re kupeditswe ke mosi wa leru la lesedi, information, le foqohang ka sekgahla se seholohadi letsatsi le leng le le leng. Data, e leng lesedi, ke lentswe le bolelang mekotsolane kapa makumanenyana a lesedi a information. Bonngwe ba lentswe lena data ke ho bitswang datum, e leng mokotsolane kapa lekumane la lesedi. Phuputso, e leng research, e sebedisa lesedi le ntse le le tala, le so ho etswe letho ka sepheo sa ho etsa diqeto ka dintho kapa di-issue, ntho e itseng. Data, e leng lesedi le hlokwang, le ya ka na issue e hlahlojwang kapa ho thunyetswa investigate ke e jwang. Le ha ho bonahala e ka lesedi ke nnete e sa fetolweng, e leng fact, le emelang nnete kapa le etsang represent, le emelang nnete, e leng truth, ho ya ho ile. Kwana ha ho jwalo. Data kapa lesedi ha le monyuhe fela, ebile le monyela ka ho panya ha ntshi, le ephemeral. Data kapa lesedi le ka fetoha nnete nako e itseng sebakeng se itseng ho ya ka moo motho ya itseng a lekotseng ka teng, empa le ka tsoha le fetohile hosasa. Mohlala, tlhahlobo ya ho sa feuwa ha bakgethi malebana kapa tlhahlobo ya ho sa feuwa ha bakgethi malebana le morero wa bona ka dikgetho tse tlang haufinyana. Ke mohlala, ditholwana, e leng di-results, di tla be di fetohile hosasa le ha e ntse e le batho bane ba maobane hantle. Esita le le hlahlamang leo ba tla be ba fetohile le le hlahlamang, hobane ba bang ba tla fetola maikutlo a bona ho latela seo ba se utlwileng kapa seo ba se boneng nakong eo ya ho iketa. Data, lesedi, ha le monyele ka ho panya ha ntshi fela, e leng ho bitswang ephemeral. Hape le tshwekame, le corruptible, bo bare, e leng bo hearsay, ditlaleho, dirapoto tse tswang ditlalehong, di-seal, esita le leihlo kapa maikutlo, e leng view, a leeme, hangata di nkwa e le dinnete tse sa fetolweng, e leng di-fact. Bohole ba hao le ketsahalo bo ka etsa ho se qaqe, e leng inconsistencies,
le ho se otle botsekeng, inaccuracies. Ho ka etsahala hore bohole bo etsa hore bohole ba hao bo etsa hore diketsahalo e leng di-events di se qaqe, ho be le inconsistencies, hape le ho se otle botsekeng e leng inaccuracies hore di be teng. Jwale ho hopola ho a fela, dinthwana-thwana e leng details di a lahleha. Mefuta, di-methods tsa ho nka kapa tsa ho rekota lesedi ha di fane ka setshwantsho se lokelang ho fana. Ho toloka ho a lobokanya. Tsena kaofela ke tse bang teng ka lebaka la bohole le ketsahalo mabapi le data, lesedi le bokelletsweng kapa le collect-uweng. Hobane ho kotsi ho mofuputsi ho tsitlalla kapa ho tsitlalla lesedi leo a le fumaneng esita le tse fumanweng e leng di-findings ho tswa ho lona di phethahetse e leng infallible. Ke ka hoo ditholwana e leng di-outcomes di photlwang ka dipolelo tse bonojwana tse kang ho bonahala eka, e leng ka Senyesemane tla thwe it seems that, ho kgodisa eka, it is likely that, motho o qekwa ho kgolwa, ho ka thwe one is led to believe that, jwalo ke ona mantswe a ho thweng ka ha jwale re tsebe ho kotsi mofuputsi o tsitlalla a bolela lesedi leo a le fumaneng le phethahetse le leng ho thwe le infallible. Ke ka ho tla sebediswa mantswe ana ho thweng ka ha le a phethahala re tla nne ho tla thwe ho sebediswe mantswe ho thweng ho bonahala eka ho kgodisa eka motho a ka qekwa ho kgolwa se itseng jwalo. Sena le ha ho le jwalo ha se bolele tsebo e fumanweng ha ena thuso, empa se bolela tsebo e fumanweng ha ya phethahala, jwalo ka ha boholo ba dintho bophelong di hloka bophetheho. Ha re shebe maemo a kamano e leng levels of abstraction, data e leng lesedi le tala le so ho etswe letho la phuputso le amana jwang le tsebo kaofela ha yona. Ke karolo ya tlhahlamano e leng hierarchy ya lesedi, data ya lesedi, information e tlohang ho kakaretso e leng general e toba ho hong e ba particular, ho tswa ho monahano wa hlooho wa abstract ho ya ho se tshwarehang, se bonwang, se concrete. Kutlwisiso ya tlhahlamano e le hierarchy, kutlwisiso ena ya tlhahlamano e thusa ho qhetsola bothata e leng problem, ho qhetsola bothata bo fuputswang bo boletsweng ka theory e leng puo e hlalosang dintho di ketsahalo e bolelang kamano ya tse kantle ho batho e leng reality, ho isa ho ketso e le hore kutlwisiso ena e thusa ho qhetsola bothata bo fuputswang ho isa ho ketso e leng practice e ka methwang ka tsela e itseng. Tabene re itseng ke puo e leng theory ho isa ho ketso e reng jwale theory ena e ka methwa ka tsela e itseng, e leng moo jwale ho thwe ya etswa e leng practice e ka methwang ka tsela e itseng. Jwale tlhahlamano ena re ka e bolela ka tsela ena e latelang, ho thwe theory yeo e leng dipolelo e leng di-statement ho tswa ho monahano wa hlooho e leng abstract tse tjhong e leng tse claimang di bolela na lefatsheng ke eng le na le sebetsa jwang. Bothata e leng problem bo fuputswang hangata bo bolelwa ka boemo, level, boemo ba theory e leng theoretical level. Hape ntlha e nngwe mohopolo kapa mehopolo, di-concept, ho aha ditene e leng diboloko tsa theory tseo e leng monahano wa hlooho abstract tse sa methweng kapa tse sa mesharweng
tseo ke keng tsa mesharo cannot be measured ka kotloloho ko directly. Hape ntlha e nngwe re matshwao e leng indicators, dimaka, di-phenomena tse supang boteng ba mehopolo, di-concept. Hape ho na le ntlha e nngwe basusumetsi, di-variable, dikarolo kapa di-component tsa matshwao tse ka methwang, tse ka mesharwang. Boleng ke ntlha e nngwe hape, values, boleng, dintho kapa dikarolo, di-units tseo e leng tsona tse methwang ka botsona. Tsena ke lesedi e leng data moo le leng sebopeong se tshwarehang se bonwang. Jwale wa bona polelo e leng statement, polelo ya theory e mohatla wa kgwiti, mme ke kakaretso le monahano wa hlooho. Athe dikarolo, di-component tsa polelo e leng statement, tsona di toba di etsa particular ho hong ho tswa ho monahano wa hlooho ho ya ho se tshwarehang se bonwang se concrete. Theory ka nngwe e jere mohopolo, di-concept tse mmalwa, mme concept ka nngwe e jere matshwao, indicators, a mmalwa. Letshwao e leng indicator ka nngwe le jere basusumetsi, di-variables, ba mmalwa. Mosusumetsi e leng di-variable ka nngwe o jere boleng bo mmalwa. Mohlala, theory bofutsana bo isa ho bophelo bo fokolang. Ke theory re re bofutsana bo isa ho bophelo bo fokolang. Jwale ho be re tlo sheba di-concept, mehopolo. Bofutsana ke mohopolo, ke concept. Bophelo bo fokolang ke concept. Jwale ho tla shejwa hape matshwao, indicators, mokgolo kapa moputso o monyenyane, low income, maemo a fokolang a ho phela, poor living condition, phepo e fokolang, jwalo jwalo, ke matshwao. Basusumetsi le di-variable ke maemo a fokolang a ho phela, e leng boemo, level, ba ho kgobokana ha ho holohadi, e leng levels of overcrowding, maemo a matlwana, ho lalasa ha ditweba, dikokwanyana, boemo ba dithole, jwalo jwalo. Ke tsona tse ho thweng ke basusumetsi. Ke mehlala, ebe ho tla thwe boleng ebe ba maemo, levels, a ho kgobokana ho holohadi, e leng lenane la batho kamoreng e le nngwe, bo boholo. Hape le boholo ba fatshe moo ho phelwang teng, lenane la batho e kereng ka nngwe, jwalo jwalo. Ke yona mehlala ena eo ho bontshitsweng ha ho thwe mona mo itsweng ka nngwe, concept ka nngwe e jere matshwao a mmalwa, letshwao ka nngwe le jere basusumetsi ba mmalwa. Basusumetsi le bona ka nngwe ba jere boleng bo mmalwa. Jwale ra ntotea ka mohlala, ra bua ka theory, ra re bofutsana, ra nto bua ka mohopolo, concept, ra re bofutsana ke bophelo bono bo fokolang. Athe theory mane re re bofutsana bo isa ho bophelo bo fokolang. Jwale ka hare ho na le di-concept ke tseo, matshwao se ra supile ke maemo a fokolang a ho phela, a bontsha basusumetsi maemo a fokolang a ho phela mono. Boemo ba ho kgobokana ke tsona tse susumetsang ho itseng, ho lalasa ditweba, dikokwanyana, ditshila, dithole tseno tse mono, jwalo jwalo. Mme ra bua le ka boleng, ra re boleng e leng maemo, levels, a ho kgobokana ho holohadi. Jwale ha re kgaotse re tlo tla re tswela pele re sheba theory na ho thwe ke eng tabeng tsena mona moo. Jwale re shebile taba ya data, jwale re nne re ye jwalo ka tsona, re utlwe hantle hoba jwale ho wa bonahala hore re ntse re tebisa maikutlo thutong ena ya phuputso. Ke hantle ha e lale.